Halo, assalamualaikum. Halo. Salam. Iya, dengan Bapak siapa dan di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Bapak siapa dan di mana, Pak? Erlangga Sugiarto. Bapak Erlangga di mana? Di Nurul Fajri. Di mana? Nurul Fajri. Pondok Jaya, Tangerang. Di Tangerang. Oke, silakan Bapak bertanya langsung dengan Ustadz Danu, tapi mohon dipersingkat ya, Pak ya. Karena waktunya singkat sekali. Ustaz. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya minta sembuhan jantung saya bengkak. Apa, Pak? Jantung Oh, saya jantung. bengkak. Iya, iya. Sama bronkitis, jadi batuk terus. Batuk yang nggak bisa, saya nggak bisa tidur gitu dari hari Senin. Gitu. Jantungnya bengkak. Iya, bengkak, betul. Oh, gitu. Batuk terus tidak bisa tidur. Nggak bisa tidur, ya. Oke, Pak siapa tadi? Pak Erlangga. Pak Erlangga. Pak Erlangga, umur Bapak berapa? 55. 55 tahun. Oh, masih di bawah saya. Oh, Pak Ustadz berapa? Saya 66 naik tangga tadi. Itu sama-sama jantung koroner gak sih, Pak Ustadz? Kalau Oh, beda. ya? Jantung itu jantungnya yang membengkak memang. Oh, oke. Jadi kalau dokter bisa bercerita itu abses karena radang, entah karena apa, saya tidak tahu. Intinya, tapi saya akan memberikan akhlak apa yang tidak pas sehingga Allah memberikan peringatan lewat bengkak pada jantungnya Pak Erlangga. Saya mau tanya Pak Erlangga, maaf ya Pak Erlangga ya. Iya. Pak Erlangga punya istri? Punya. Punya. Kalau umpamanya keluarga itu kan ada masalah itu kan banyak ya, Pak Erlangga ya, banyak sekali masalah ya. Suatu ketika Pak Erlangga itu kalau jengkel sama istri, ini kalau jengkel nih ceritanya, hanya kalau jengkel. Ini satu hal, saya cuma tanya dulu. Kalau jengkel, apakah dalam kondisi jengkelnya Pak Erlangga itu tidak mau di bawah istri? Itu dulu aja pertanyaan saya. Jadi maunya Pak Erlangga tetap di atas istri, hanya itu aja. Iya. Betul begitu? Iya. Jadi maunya menang sendiri, maksud saya seperti itu. Iya. Iya, betul. Iya, betul. Masya Allah. Oke Pak Erlangga, ini insya Allah sudah ketemu. Satu, berarti kalau besok ada masalah, jangan Pak Erlangga merasa lebih tinggi daripada istri. Itu satu. Ya, jangan merasa lebih tinggi sehingga pada waktu jengkel marah, itu malah keluar kata-kata yang memang merasa lebih tinggi. Si kata-kata merasa lebih tinggi kan kita bisa tahu ya. Itu tolong mulai pagi hari ini Pak Erlangga betul-betul mohon ampun pada Allah Ta'ala. Kalau sudah sholat subuh nanti tafakur di tempat sholat, mohon ampun. Karena bengkak jantung ini juga agak sulit. Maksudnya agak sulit menurut dokter. Ya, saya hanya cuma mengajak Pak Erlangga kembali ke jalan Allah, mohon ampun kepada Allah. Kemudian minta maaf pada istri jika selama ini, jika Pak Erlangga jengkel itu merasa di atas istri. Hanya itu aja mohon ampunnya. Itu satu. Kemudian yang kedua, maaf ya, di lingkungan entah itu pekerjaan, entah itu apa, kalau Pak Erlangga sering merasa lebih tinggi daripada orang lain, itu harus dihilangkan. Maksud saya Pak Erlangga paham? Iya, paham. Betul seperti itu Pak Erlangga? Tidak. Gimana? Tidak, kalau di lingkungan kerja tidak. Oh, kalau bekerja tidak, tapi sama istri yang agak lebih ya? Iya. Oke. Nanti Pak Erlangga insya Allah ikrar pada Allah Ta'ala, kemudian sama istri minta maaf, insya Allah mau? Mau. Lillahi Ta'ala? Lillahi ta'ala. Amin, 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 amin. Oke Pak Erlangga, mudah-mudahan doa Pak Erlangga diterima oleh Allah Ta'ala, amin. Saya mau tanya ini, satu hal lagi. Saya mau tanya, kalau tadi rasanya sesak, betul apa enggak? Saya tidak tahu. Tadi kemarin Ya, sesak. sesak ya. Sekarang setelah Pak Erlangga bertemu, ngobrol dengan kami, dengan saya, rasanya sekarang jantungnya gimana? Sesaknya gimana sekarang? Nggak ada sesak. Gimana? Nggak ada sesaknya. Tidak ada sesak. Iya. Kalau sudah tidak ada sesak, bilang apa sama Allah? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Inilah Bapak, inilah saudara-saudara saya yang di seluruh Indonesia dan juga di seluruh dunia. Inilah mukjizat Allah Ta'ala. Kalau kita mau mengakui kesalahan, apa sih susahnya mengakui kesalahan? Insya Allah Allah akan memberikan jalan keluarnya. Mudah-mudahan Pak Erlangga dan juga saudaraku semua, ayolah kita menjadi hamba yang mudah sekali memohon ampunan kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan masalah kita selesai semuanya. Amin. Amin.